pag-renew hit business permit han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan, ipinaagi hiton BPLO, kabulig adton mga hintutundan nga ahensya nasyonal. Ginauhag han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan an mga negosyante ha syudad nga pagpahimulosan han iginpapatuman nga business permit renewal ipinaagi hit Electronic Business One Stop Shop o eBOSS nga gindudumara hit Business Permit and Licensing Office, BPLO, gamit hiton Integrated Business Permit and Licensing System, iBPLS, tinikangan hit Enero 5 ngada hiton Enero 20, 2026, nga waray kaakibat nga penalidad nga ginbubuhat ha City Hall lobby. Para malikyan adton pagpinila ngan maeksperyensyahan adton madagmit nga pagkukuha han business permit, ginaabi-abi han BPLO an mga negosyante nga magproseso han business permit renewal online. Bisitahon adton webpage han BPLO, i-click adton link nga https://bpbc.ibpls.com/cityofboronganeasternsamar/. Kasugbong han BPLO ha pagdudumara han eBOSS adton hintutundan nga mga buhatan han lokal nga pamunuan ug han mga ahensya han gobyerno nasyonal sugad han Bureau of Fire Protection ug Philippine National Police. An mga negosyante pwede magbayad han business taxes, fees ug charges online ipinaagi han Land Bank Link Biz Portal. Iginpatapod pa han BPLO nga andam an ira buhatan ha pag-asister han mga negosyante nga makapag-online han business permit renewal, ilabi na adton nakakaeksperyensya hin mahinay nga internet connectivity. Upod liwat han business transaction sa gintatagad ha eBOSS, adton new business ug business permit retirement han mga negosyo nga ig-uudong anay. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Ito